Кӑҫал Шупашкарта тепӗр ҫӗнӗ шкул ӗҫлесе каймалла. Вӑл Волжский 3 микрорайонта вырнаҫнӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнче интерактивлӑ хӑмасем, 3 виҫеллӗ кинотеатр, бассейн пулӗ. Республикӑра кунашкал проектпа пӗрремӗш шкул ҫӗклеҫҫӗ. Кунти ӗҫсемпе паян правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин паллашрӗ. Подрядчиксем планпа килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ. Шалти ӗҫсене тума ҫитес вӑхӑтра кунта ӑшӑ парӗҫ. Чӑваш Республикин правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин паянхи кун тӗлне кӑлтӑксем ҫук терӗ. Шкул авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ачасене йышӑнма хатӗр пулӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене ҫирӗплетнӗ май проект ӗҫне улшӑнусем кӗртнӗ. Шкулпа пӗрлех спортпа сиплев блокне те ҫӗклеҫҫӗ. Физкультура урокӗсем тренажер залӗпе бассейнра иртӗҫ. Пӗлӳ ҫурчӗ ҫывӑхӗнче футбол лапамӗ те пулӗ. Шкул Шупашкарти 5-мӗш гимназин хушма корпусӗ пулӗ. Халӗ кадрсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва тишкереҫҫӗ. Шкула физикӑпа математика вӗрентекенӗсем ҫитмеҫҫӗ. Халӗ 70 педагог ӗҫе вырнаҫма документсем тӑратнӑ. Ытларахӑшӗ гуманитари енӗпе вӗрентекенсем. Ҫу кунӗсенче ачасене йышӑнассипе ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.